Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Monga ndimachitira nthawi zonse, ndabwera kuti ndikupatseni ripoti, ripoti ya zinthu zimene zachitika mdziko muno zomwe zikukhudza miyoyo yanu komanso kayendetsedwe ka ntchito za boma. Ripoti langa lero ikhudza nkhani ziwiri. Nkhani yoyamba ndi ya mitengo ya fetereza yemwe ndabweretsa mdziko muno kuti alimi mupeze fetereza otchipirapo koposa yemwe anthu ena osakufunirani zabwino akhala akugulitsa pa mtengo okwana 160,000 kwacha, zomwe zili zosemphana ndi mfundo yanga yoti alimi mukuyenera kumagula fetereza pa mtengo wa chilungamo kuti ulimi wanu upitirire kutukuka. Nkhani yachiwiri ndi yakapezedwe ka mafuta a galimoto ma filling station athu, kuti mudziwe zomwe zachitika kuti sabata ino mafuta asowe, komanso zomwe tachita kuti tithane ndi vuto limeneli. Ndiye ndiyambe ndi nkhani ya mitengo ya fetereza. Monga nonse omwe muli alimi mukudziwira, ulimi ndi nsanamira ya chuma cha dziko lathu, ndipo ulimi wathu uli ndi magawo awiri. Gawo loyamba ndi ulimi wa chakudya cha pakhomo, kapena kuti smallholder farming, omwe ndakhala ndikuthandiza ndi fetereza wa Affordable Inputs Program, AIP. Gawo lachiwiri ndi ulimi wa business, omwe pa Chizungu amati commercial farming. Magulu awiri a ulimi onsewo wakhala ukuzunzidwa ndi anthu ogulitsa fetereza pa mtengo wopweteka, zomwe kafukufuku wathu wapeza kale kuti ena amakhala akupangira dala mogwirizana mchipani china chotsutsa pofuna kumenyana nane nkhondo kuti alimi muziti Chakwera kudulitsa fetereza, pamene zoona zake nzoti iwowo akudana komanso kulimbana ndi pologalamu yanga yokugulitsani fetereza motchipa. Ndi analumbira kuti athana nane. Iwowa akudana nayo pologalamu yangayi yogulitsa fetereza motchipayi chifukwa akudziwa kuti ikapitirira pologalamu imeneyi zaka zina 5, ndiye kuti iwowo zoti alemere posautsa alimi siziwayendera. Ndiye kuti mudziwe kuti tili pa chinkhondo ndi anthu ofuna kupha ulimi mdziko muno, chipani china chotsutsa changomva kuti lero ndilengeze mitengo ya fetereza otchipa, kalekale athamangira kwa atolankhani kuti athiremo phulusa muufa omwe ndakukozerani inu Amalawi. Tikamatitu mdziko muno muli anthu omwe dzikoli sakulikonda, timanena zimenezi. Komano ngati anthu amenewa amayesa kuti ine ndisiye kukubweretserani fetereza otchipa chifukwa cha mchitidwe wawo olimbana ndi ine, lero ndimati ndilengeze kuti anthu amenewa auponda, chifukwa ine zomenyera nkhondo ino alimi sindidzasiya. Ndiye pofuna kuwatsimikizira anthu amenewa kuti sanditha, ndabwera pano kuti ndikudziwitseni mtengo wa fetereza wa AIP wa gulu la inu alimi omwe ndinu ma smallholders farmers, omwenso ndi alimi achakudya chapakhomo m'minda ing'onoing'ono. Yosapitirira ekala imodzi. Chomwe ndikufuna ndikudziwitsireni nonse amene muli gulu limeneli nchakuti fetereza wa AIP ayamba kugawidwa dziko lonse pa 1 October ngati mmene tinachitira chaka chatha, kuti nonse amene mayina anu analembedwa mu kaundula wa AIP mupeze fetereza ameneyu mvula ya December isanakwane. Ndipo fetereza ameneyu mudzagula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Koma inu omwe muli mgulu la ulimi wa business, omwe muli mamembala amakalabu a alimi wa business, ulimi omwe mumachita m'minda yosachepera 1 hectare, fetereza wanu wafika, kapena ndinene kuti minda imene imakulira kuposera 1 hectare, fetereza wanu wafika kale m'madepoti ogulitsira dziko lonse la Malawi. Ndipo fetereza ameneyo ayamba kugulitsidwa mawa lomweli pa mtengo wa 90,000 kwacha. Ndipo mapulogalamu a fetereza awiri amenewa sindisiya kuwapanga mpaka 2030, chifukwa sitingatukule dziko lino ngati sitipitsa chitukuko cha ulimi kapena cha alimi patsogolo. Nkhani yachiwiri yakusowa kwa mafuta ma filling station, mafuna mudziwe kuti nkhani imeneyinso ni nkhondo yayikulu yomwe ndili kulimbana ndi anthu ochepa omwe akhala akugulitsa mafuta modula kuchokera maiko akunja, chifukwa anthuwo akudana ndi pologalamu yanga ya government to government yomwe ndinakhazikitsa kumayambiriro a chaka chino kuti tizigula mafuta direct kuchokera kwa maboma akunja, osati mwakudzera mwa madobadoba omwe amakhala pakati kuti azitigulitsa mafuta awa modula. Ndiye mafuta oyamba a G2G ndi aja okwana 48 million liters omwe anafika mu July, omwe tinagula pa mtengo wa $27 million, kusiyaniranatu ndi mtengo wa $40 million Mwina ndibwerezenso pamenepo: kusiyaniranatu ndi mtengo wa $40 million omwe madobadoba ada amapanga. Ndiye gawo lachiwiri la mafuta a G2G tinakonza kuti afika kumapeto a August, kuti mwezi wonse uno wa September tikhale ndi mafuta okwanira kuti zisankho ziyende mosavuta. Koma chomvetsa chisoni nchoti anthu ena ku NOCMA anapanga mgwirizano ndi kampani imodzi ya madobadoba omwe pologalamu ya G2G sakuifuna. Basitu kupanga maupo kuti mafuta a G2G wa mu Sepitembala achedwe kuti iwowo apeze mwayi odya ndalama. Ndiye mpaka kupezeka kuti kampaniyo yachedwetsa kubweretsa mafutawo itapatsidwa kale ndalama. Komabe ndikufuna ndikutsimikizireni kuti mafuta a G2G akubwera, ndipo pamene tikudikirira mafuta amenewa, tapempha kale makampani ena otifunira zabwino kuti atipatse mafuta ogwirizira kuti tiyike ma filling station, pofuna kuti mizere yomwe yamanga ma filling station ithe, inunso mupeze mafuta. Ndiye mafuta ogwirizira amenewa ayamba kale kufika, kotero kuti matraki ena okwana 240 akhala akubweretsa mafuta amenewa owonjezera mawa lino ndi mkuja, kuti pofika la sabata mafuta akhale atapezeka paliponse. Ndiye kwanga nikupempha kwa inu kuti munikhululukire kuti izizi ni nkhondo zomwe ndili kumenyerani, komanso mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pokudikiritsani ma filling station. Komano chomwe ndikufuna mudziwe nchakuti anthu aku NOCMA omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata yamawali ntchito zawo zikhala zitatha, chifukwa chomwe apangachi nchipongwe kwa inu nonse komanso kwa ine ngati President. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.